¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a un nuevo video. Estamos aquí modificando nuestro Beatle 2003. El día de hoy vamos a poner nuestro equipo de sonido. Entonces pues ya en el video pasado les voy a dejar el link aquí por si no lo vieron. Instalamos el estéreo. Entonces hoy vamos a hacer todo el cableado desde la batería, el estéreo, audio hacia la parte posterior y conectar nuestros buffers. Entonces continuamos, quédense en el video, suscríbanse y denle like, compártanlo. Bien, aquí ya volvemos a desinstalar nuestro estéreo. Aquí lo tenemos. Vamos a pasar los cables. Vamos a pasar los cables de audio por ahí atrás. No sé si alcanza a ver, por ahí atrás va a pasar, porque vamos a poner un control de bajos. Entonces necesitamos tener un control aquí abajo y el demás cable que se vaya hacia allá atrás, pero pues bueno, está un poco complicado, hay que pasar el cable. Entonces pues lo voy a pasar y ahorita continuamos grabando. Muy bien, ahí ya pasamos el cable. Ya una parte está por aquí y la otra está saliendo por acá. Entonces pues ya lo vamos a rodear y llevarlo hasta la cajuela. Pues bueno, es algo laborioso, pero pues vamos a intentarlo a ver si no se nos oscurece. Y pues continuamos. También vamos a ocupar un remoto, que sería un cable que nos va a accionar la fuente de poder con el switch. Entonces en nuestro arnés, aquí en nuestro arnés tenemos este cable que dejamos afuera, que es el remoto. Entonces aquí vamos a conectarlo y va a ir también hacia la fuente. Entonces pues vamos a pasar el cable. Listo, ya lo pasamos. Entonces vamos a colocarlo en el arnés. Listo, ya está aquí el remoto. Entonces pues ahora sí es momento de pasar los cables de audio de regreso, porque aquí va una toma que va al control de bajos y la otra que va al estéreo. Entonces voy a traer el cable que va para acá y continuamos. Ya lo encontré, aquí está el cablecito. Este cable va a conectarse ahí abajo. Entonces hay que pasarlo para que ya quede una punta en el estéreo. Ya quedó, amigos, ya pasó por aquí el cable. Ya tenemos dos cables aquí. Ok, entonces ahora toca colocar el estéreo. Hay que ponerle aquí su adaptador a la antena. Les voy a dejar también el video al finalizar cómo desinstalamos el estéreo y cómo lo instalamos. Aquí al finalizar en el recuadro del final te puedes suscribir dándole clic al logo y ver el video que te voy a dejar ahí para que vayas a ver cómo instalamos el estéreo. Y pues bueno, vamos ya a colocarlo para ver que funcione, que prenda, y mandamos la señal hacia la parte de atrás. Continuando con la instalación del estéreo, es bien importante que tengamos nosotros las tapas de aquí. Entonces vamos a colocar las tapas y el arnés o donde se sostiene el estéreo, que es, ahorita se los muestro, este es el que va a sostener el estéreo, pero hay que detenerlo. ¿Cómo lo vamos a detener? Con un aditamento que se compra y va así. A ver, déjenme pasarlo por aquí. Es este va aquí, pero creo que antes va el arnés. Déjenme pasar el arnés primero. Aquí ya estamos colocando el arnés. Ahí está, ahí se atora, pero para que no se salga vamos a colocar este aditamento que les estoy comentando. Entonces igual lo pasamos por aquí, pasamos todos los cables. Y ahí va. Ok, entonces esto lo detenemos con los tornillos. Ahí está. Y lo amarramos, lo atornillamos. Y así vamos a hacer con este otro lado. Y bueno, ya quedó aquí bien
bien atorado ya nuestro arnés para el estéreo, bien justo. Entonces ahora es momento de colocarle el acoplador o este cople que va aquí, para que entre la antena y tengamos señal de radio AM, FM. Entonces este va aquí y vamos a poner ya el estéreo junto con las salidas de audio. Así es que vamos para allá. Listo, ya quedó. Vamos a poner la antena. Esa antena va aquí, la salida de audio va aquí, color con color, y el arnés va aquí, este de acá. Entonces pues ya vamos a conectarlo y a ponerlo en función, a ver qué tal. Listo amigos, ya quedó instalado. Ya lo podemos atorar ahí y le ponemos su tapita. También trae estas tapitas por si hace falta. Trae estas tapas o trae las que son individuales. Quiero mostrárselas. Estas de aquí, esta se pone aquí y ya queda. Entonces pues a ver, vamos a ver si se atora. Déjenme buscar si tengo los... Sí, miren, en caso de que se atore, que no quiera salir, pues aquí pongo Entonces hay que meterlo, hay que acomodar los cables súper bien de este lado porque no entra bien. Déjenme acomodar los cables y sigo grabando. Ya es otro día amigos, ya quedó listo. Miren, vamos a encenderlo. Ahorita va a prender ya el estéreo. Ahí está. Aquí esta tapita pongo debe de como está, pero pues ahí está. Y así sale la pantallita. Ok, ya está conectado ahí a mi teléfono. Y pues bueno, ahora toca quitar esta tapa que está aquí para que podamos pasar los cables de alimentación, tanto el cable que va a la batería como el cable bueno, poner estos cables ahí. Ok, entonces pues vamos a quitar ahí esa tapa y pues ahorita les muestro. Voy a bajar los buffers que los tengo en el cuarto y ya los instalamos para ver qué tal suena. Ya está todos los cables ahí toda la maraña, pero pues esto va por aquí así. Ahí está, es el remoto y los vamos a pasar por ese lado. Y del lado contrario vamos a pasar el cable de energía. Entonces pues vamos a continuar. Ahí está, ya está funcionando. Ahorita no le pongo ninguna música, pero al ratito que ya esté todo instalado, pues ya lo calamos. Vámonos. Ya terminé de quitar aquí los tornillos. Ahí está miren, aquí está la instalación que teníamos antes, cuando recién todavía no existía YouTube y ya lo estaba haciendo yo tuning para este auto. Esto fue en el 2004 me parece. Creo que todavía ni existía YouTube y ni los celulares. Entonces los celulares con cámara ni smartphones creo que todavía no. Entonces pues vamos a buscar aquí el espacio para pasar el cable de corriente. Entonces vámonos al cofre. Muy bien, pues aquí ya está. Aquí está la batería. Ahí le mandamos un saludo al Pancho Ru, que su carro ya está un poquito dando las gracias, pero no es el problema del Beetle, sino es el problema del cuidado que se le da a cualquier cosa, a cualquier objeto, a cualquier carro. Pancho Ru, cuando quieras te muestro mi Beetle para que veas. Tiene casi 20 años, 18 años para ser exacto, así sigue jalando. Entonces un saludo amigo, con todo respeto. Por ahí voy a pasar el cable. Hasta parece que se le hicieron ese hoyo porque ya sabían que le íbamos a poner sonido. Entonces voy a pasar por ahí el cable y ahorita grabamos. Ahí estamos amigos, ya quedó, ya entró. Entonces jalamos todo el cable
y ahorita instalamos. Vamos a seguir. Listo, bandita, pues ya pasamos el cable por aquí. Viene aquí, miren. Pues hay que pasarlo por acá. ¿Sale? Ahorita que lo llevemos allá atrás, pasamos el cable de las bocinas. Listo, bandita, ya no se ve el cable, no pasó nada aquí. Vamos a ver por dónde salió. Pues por ahí está. Ok, entonces si agachamos el asiento, ahí va a salir. Y ahorita vamos a colocar ya la fuente. Es una clase de Dexplon. Ahí está. Todo este equipo ya se lo había instalado a otro auto, pero pues lo vendí. Y por eso es que se lo estoy instalando a pero también tenemos el proyecto de colocarle a MX5 también su sonidito. Entonces voy a ir por los buffers que los tengo guardados para instalarlos aquí en el cajón. Y ya me falta pasar el cable del audio, pues yo creo que lo paso de una vez. De igual manera, aquí vamos a pasar los cables por aquí atrás de la guantera. Wow, funcional. Vamos a pasar todos los cables por aquí hasta llegar allá a la parte de atrás. Y pues bueno, vamos a ver. Muy bien, pues aquí ya vamos a colocar los buffers en el cajón. Aquí ya está el cajón. Vamos a colocarle los cables. Yo le estoy poniendo este arnés con tantito termofil para que lo podamos agarrar bien a la ¿cómo se llama? Pues ahí al enchufe. Entonces vamos a colocarlo. Voy a colocarlo así. Simplemente que lo estoy haciendo unas pequeñas modificaciones. Para que quede exacto. Y así va. Y después con calor. Ya queda bien sujeto. Y así vamos a hacer los 4 cables, 2 positivos, 2 negativos, y ahorita ya ponemos el buffer. Listo, ya quedó. Ahí está. Bien, listo. Ya nada más sellamos tantito ahorita con tantita cinta de aislar y conectamos los buffers. Listo, amigos, ya tuvimos aquí el cajón en la cajuela. Pues ahora vamos a colocar los cables de bocina, cables de corriente, positivo, aquí está negativo, y pues a probarlo, a conectarlo a la batería, a ver qué tal. Entonces vamos a conectar aquí los cables y ahorita volvemos a grabar. Listo, ya quedó. Ahí están ya instaladas las bocinas, bueno, con su cable, los buffers. Ahora vamos a colocar de aquí. Aquí lo vamos a meter. Ahí está. Hay que abrir un poquito más. Y listo, tenemos conectadas nuestras bocinas. Entonces ahora toca conectar el fusible y la tierra. Okay. Bueno, pues entonces voy a conectar. Aquí va la tierra y aquí va el remoto.
y pues ya con eso tenemos todo para ponerlo a funcionar. Vamos para allá. Listo, ya quedó. Ya instalamos aquí nuestro portafusibles. Aquí va el fusible. Aquí está el negativo o tierra. Chin, este no lo metimos. Ahorita lo meto por aquí. Listo. Falta la llegada de audio. Input. Aquí va. Y este acá va. Listo. Pues ya está listo todo aquí atrás. Y nada más me falta. Voy a cambiar a pasar el remoto por adentro de la protección. Y conectamos a la batería. Ok, ya estamos aquí en la batería. Ahí lo voy a colocar, ahí donde está esa tuerca. Entonces pues vamos a ponerle su protección y aquí a ponerle su punta. Ok, entonces pues vamos a hacer. Listo, ya quedó. Ahí está nuestra corriente. Va a pasar por aquí. Ya está bien fijo. Pues ahora acomodamos esto. Nada pasó por aquí. Ahorita acomodo yo ese cable. Vamos atrás. Listo, bandita, ya quedó. Pues vamos a ver qué tal. A ver si no hacemos chiras. Aquí está. Parece que bien. Parece que bien. Listo, mis carnalitos, ya está funcionando ahí la fuente, los buffers ya están listos. Ya nada más acomodamos la fuente en donde va a ir, en el espacio donde va a ir para que no se vea. La atornillamos y pues ya quedó. Ya ya funciona también el estéreo. Ahí está, le quité aquí la tapita. Y ahorita se la coloco, pero ya, a ver si podemos ahorita poner algo de música para que lo escuchen. Ya se nos quiere hacer de noche, pero aquí está nuestro control. Aquí vamos a controlar la cantidad de bajos vamos a necesitar, al igual que la ganancia, frecuencia, y lo vamos a colocar por aquí. Entonces pues hay que poner la tapa. Por ahí va el cable, ya lo amarramos con cinchos y pues ahorita a disfrutar de la música. Vamos a poner las tapas y ya para que quede listo. Listo, bandita, ya terminamos, ya quedó listo aquí armado. Nuestro estéreo ya funciona, nuestro buffer ya funciona. ¿Qué tal? Se escucha muy nítido, se escucha muy bien. Con esto de aquí abajo vamos a poder controlar la cantidad de grave. Vamos a subirlo. Escuchen, si pueden tener audífonos sería mucho mejor. Ahí está el 100%. De hecho hasta vibra el carro. Veamos. De la gran cantidad de sonido que está enviando. Ahí está. Vamos a la parte trasera. Ahí está. Ya están funcionando. Y así es como se vería. En el próximo video vamos, yo creo que a cambiar ya los amortiguadores que tiene aquí, porque pues por el peso del alerón ya se echaron a perder. Vamos a comprar unos de mayor fuerza. Y pues eso sería todo. Ahí está nuestra pantalla, nuestro estéreo y nuestro audio. Ya no se ve nada. Está totalmente
todo bien guardado. Vamos a darle una lavada ahorita. Vamos a apagar aquí, ahí está. Y así queda aquí abajo. Cuando quitamos la llave se apaga el buffer y se apaga el estéreo, y pues así está. Suscríbanse, denle like, vamos a estar haciendo algunos videos épicos. Vamos a ir a ponerle también grab, que yo creo que ya es necesario, y a cambiar aquí las vestiduras y el cielo, y bueno, todo lo que tiene que ver con mejorar el auto. Pues suscríbanse, denle like, y pues nos estamos viendo en un siguiente video. Suscríbanse y compártanlo, por favor, me ayudan mucho. Que estén muy bien, hasta la próxima, bye.